Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a nabindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged itinagan nga Adeline. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak nga aldaw, kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Adeline manipod probinsya ti Benguet. Adda basit a negosyo kas maysa kadagiti agdadait wenno makuna at tailoring. Nagsina kami iti asawak gapu tadyak na anusan ti kinamammartek na. Awan anak mi, iso anangampon kami iti anak matlaeng ti kabsat ko. Banag asaan mi nga inlimod iti ubing. Rugyak man ti agsalaysay idi adda kinalive-in ko. Iso ni James, tubo ti La Union. Naamamok daytoy babaan iti Facebook. Dandani makatawan met a nagaram sakbay asinong batak. Sina matlaeng iti asawa ken addaan 5 nga anak. Sublian taman nga rod ti tawen 2018. Kastoy man dagiti pasama. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Hey, gusto pala rita. Umay kanta mangantan. Nakaluto ako. Wala kay, mabiit langan daytoy, malmalpasan. Umay kan. Makauray ta kita, badbado. Lumamiisan ti indasar ko, pangaldawan ta. Wan, itaam o, nalpasan. Ni Janine, saan ka di nga umay mangaldaw dito eh? Ay, jakman amo iti dayjay nga ubing. Mangan siguron ijay pagadalan da. Awan mat imbaga nga umay mangal daw dito eh. Nala nga rod, umay ka nga rod ang bakit, tani. Mabisina kon. Sapay nagimas dyan lutok a pangaldawan ta. Anya ayatiin lutom lakay. Pinikpikan, analaukan, itiutag. Oh. Aduman nga rodan timakan ko no kasta lakay. Ay, uwan na. Parehas na bakit? Asino ti kinasaritam iti cellphone? Ni Carol akapsat ko. Apay ka na. Intaray da kano nila kay na iti ospital iti rabi. Kat aging gaita. Awan pa'y kano ti doktor anang nga si kaso kan kwa na. Agtir-tiritir kanon gapu iti sakit ti tiyan na. Ket, mapan ka kaday? Wen kaasimat ti kapsat ko. Amangan no din amo ter aramidan na. Gapu iti nalaos a panagdandanag na. Umayak mat nga rod. Agmotor tan, ang mapan iti ospital. Saanan lakay. Agbati kan dito eh. Aglugan akon iti jeep. Sana bale taas si daglaang mat iti ospital. Ala, ibatik latan ti motor. Ngam kuyugun ka. Sumurutak mat iti ospital. Ala, sikati makaam mo. Ala, agrubat nga rudan lakay. Apay no agawit ka pay lang bakit? Napuyatan kan. Siya kunti manguray ka ni Carol dito eh.
Ay, wan nga ron. Anyat orasan aya. Pasado alas 5 ni Tiagsapa. Ay, aldaw ka ayaman. Ang mabit na ang tawagak ni Carol. Damagak no sa dino ti ayanan. Iti kasta makaawit tamatan. Alang arod. Dito ka pa ilang. Tainak man, mangala iti kapita. Ay, sige lang kayo. Ay, imbaglaangan ta nakaturog matlaang ni bayaw ko. Ay, kaasimat. Anya nga ta ti sakit na. Apayakas na unay ti sakit ti tiyan amarikrik na na. Ha? Ada ka din na sakit bayaw. Nagawid labiit bayaw. Napanangala iti pagsukatam. Pasubli siguron day jay. Doktor! Nurse! Doktor! Bayaw! Bayaw, Arnold! Bayaw! Awanan ti asawak man ang Adele. Pinanawan na kami ni Arnold. Kasano kami paitan ka dagiti umbing. Patib karam ti pakinakam mo ading ko. Talaga akas ta tibiyag. Nasakit. Ngamrumbang nga aklunan tayo. Nga aging galaangan dito'y tibiyag ni Arnold. Ano, pagkalma ang tirik ng ading ko. Naskan asikaso ang tipan na kayawid ti bangkay ti asawa. Manang Adele. Maawatak ti maritrik nam. Ngam di ka agbalin analupoy. Naskan nga agbalin ka anatibkay. Panunutong dagiti anak mo, ading ko. Adan sa awag mo. Hello, anak. Anya, sana puno na ita. O apay, kanya tayo pasamak. Di ka to nga ka babae. Natay ka no matan. Anya. Kaasimat ni Carol, bakit? Naku namon lakay. Saan pa ila na itapon ti asawa na? Ngam na tayo mati katugangan na. Unay matlaki din agasgasat na kita nga gina. Ay, wan nga rod lakay. Agsak-sakit matkit din ninanang ta. Pag-aamu tayon, akas di titurong na. Iso na lang ang tanagsarunuda mo lakit din anata. Uwan nga ron. Talaga di tayo mo. Naginggat ka ano tibiyag tayo dito yung rabaw ti daga. Isasi ka. Alwadam, nagitikang ka ng bakit? Nang runa, kat ada historiyo, ada diabetic. Apay ngay asyak man ang tinapanan ti saritaan ta. Una, tadi mo mat-an-an na dan tibagin. Kanayon ka ngagpuyat. Iso kanayon mo't amarik na ti pan nakaulaw mo. Ang nungay mapan ka agpa-check up. Tapno maamuan no anya day ta arik-rik na am. High blood anemic kak nga rod. Iso akas jay. Wen, hanggang nasaysaya at matlang magpa-check up ka. Iti kasta, ikanda ka iti umno nga agas. Wento ka di lakay. Awan pa'y oras ko ita. Ado ti maaramid iti pwesto. Kanong tupay ngay? Inton naladawan ti amin. Ay, kamaudyanan na. Nalpas ko matlaangan ti repreperek a pantalon. Apay nga eh. Kasla maulawak matan. Itugaw ko man pa'y. Ay, naglukon. Bigla-bigla day siya. Ay, masapol kon samot nga agpayson ti mapanagpa-check up. Kanayon matan ti pan nakaulaw ko. Agpakuyog aktuman iti anak ko. Iti kasta, maamuak no anya da ito yan, amarikrik na. Auntie, Apay nga da ka dito rabiin. mabisbisina ka rod, auntie.
Awan masida iji balay. Isungay malati wa. Mga no, dapay nabati asidayo. Apay, di da kaimbat yan. Saan nga rod, auntie? Ingka agkalung kita na dapay na bati. Nagluto mat ni uncle mo James itay. Ngam no awan, agkita kalatan di taref ti lutom. Sige, auntie. Awan ngamin mailuto iji balay. Ala, ingkalatan ijay kusina. Ingka kitaan na da mailuto. Bakit? Agawid na pa iji laon yun. Ada ka no ipaaramid ni manang ko. Isupay, apakitaggadak. Ay katun alakay, awan parikot iti dayta. Hustumat, tapno adda itid mo kadagiti anak mo no dumawat dakan ka. Nang runa ita tapan nag-ieskwela manan. Adamot jay nada amang tad iti kasapulan ta. Anyang iti serbina nga adda iji abroad. No di na masuportaran dagiti ubing. Ay kat sa balilat tamot ano adda agapukan ka. Obligasyon mo matdayt nakas amada nakay. Uwan mat kid ya. Agad anad ka dito ya. Di mo baybayan tibagin. Kitayam dagiti kang kanan. Di ka agpuy-puyat. No adda di mo kabailan alagpasan. Ited mo kadagiti tauham ija shop. Wen ka di lakay. Awan rumbang apagdanagam kunak manan. Si kakit di ati agan anad. Nang runa iti panagmanehom iti motor. Agawid ka manan iti laon yun. Sigurado ang minalam tumanan ti panagiinom yu iti arak ityan. Ugali na ah. Agas ti bambanog ako nada. Ken pampaimas iti turog. Apay, nagawid gayam ni James Adele. Wana nang, adda ka no ipapaaramid ni Manang na, iso ang nagawid pa ila iti laon yun. Ay, kasta aya. Kunak no adda dito'y dagos mo. Dikit agmay-may sa kagayam ditaw. No kasjay amapan mo't ag-eskwela ni Janain. Wan ngam okay lang. Ngamin sa anak mo't amatatao dito'y. Ijay pwesto ti ad-ad na nga ayan ko. Nang runa no aldaw ti Sabado kan Domingo. Ado ti agpadait no kwa. Ay, wan Anong sanyo pa ilaang ti agyan dito'y, aging gaamadanon manan ti check up yun, nanang. Ay, makaaw-awidak nga rudan anak ko. Masikuranak mo't ngagtugtugaw latan dito'y. Saan amawat-wat dagiti tultulang ko? Saan pa'y amabalin nga agawid kayo, nanang? Nasken apalpasin nyo pa iti follow-up check up yun. Sakbay ti panagawid nyo. No kayat yo, umay kayo iti pwesto. Ay, sige, sumuro taklaangan iti pwestom. Agawid akto dito inton malmalam. Da kayo ti makaam mo nanang. Ala, mapantayo nga rudan. Aslam ulawak manin. Mabiit lang nanang. Ito gaw kuman pa'y biit. Day, apay, agan ano ka nakaw. Ay, masansan mat nga rudan ti panagulaw ko nanang. Ag sakit-sakit ti tenged ko no ko. Ay, sus kita amangan mat no gapo day ta iti panagpuypuyat mau. Narigat tiyag sakit ita panawan. Yung kalaangan nagpadoktor. Iti kasta. Sana kumaro day ta marikrik nam. Auntie Adele, Ada ka mat, Jerome. umay ko man alaan ti impadait ko apantalon ko. Aywan. Napananan ngay day chay. Awan mo't dito yun. Mabiit lang, tabiro ka ka. Uncle James ngay, sa dino ti ayan na. Awan, nagawid iti la unyon. Ada ka no trabahon na. Ay, kano agsubli ngay? Jakman ang mo. Agsublin to siguro malpas ti ko na ng aramidan da. At iti pantalon mo, kita man no sakto mo laang kan ka. Ay, sige man, tayo padas ko, ante. Uy, quality Mayat, ante. Eksakto ti fitting na. Siyempre siyempre. Ayos Magustwak launay. Ay, manungay gaya man, te. Alabay amon kaanakan.
Ay, ilibrem? Wan, Ay, wow! Thank you, auntie, ah! Hala, kasano ngay day ta mama? Sigun iti doktor, malaksi da diabetic ka. Natamaan pa yung tikidnim. Kan high blood ka pa eh. wan nga rod Ngaman niya nga tano agpa second opinion tanak ko. Agpa-check apak iti sa bali a doktor. Mama, Sa anak amapnak iti imbaga day a doktor. Kasla saan mat asigurado iti ibagbagana. anya pa lang nga pamanagnag ti kayat yung ay mama. Makita mat dagiti results ti examination yo. Kompleto day ta. Ad-ada magastusan kayo no agpa-check up kayo manan iti sa bali a doktor. Isupay nga igatang yo iti agas yo. Nagado a reseta ti akas. No natangkan mat ngamin ti ulo yo. No sinapsapa yo ko mati nagpa-check up. Naagapan adagos ti sakit yo. Ado ti bawal akanan yo. Tungpalan yo ti ibaga ti doktor. Iti kasta, saan ako maro ti sakit yo? Ne, apayan manang Adel. Lukmag mo day tawan no manas. Jakman ang muading ko. Manas nga tan. Kaslakim mapsot pekit din ti panagkitak. Jak makabigbig iti adayo. Ay kat agpa-check up ka ah. Nagpa-check up akon. Diabetic, high blood, kaskadak kidney failure kano ti sakit ko. Ay sus. Day tanti bagbagakken ka idi pay laeng manang. Isumat lagayam amasansan ti pan nakaulaw ko. Malaksid anang ato ti darak. Nangato pa'y ti blood sugar ko. Kat ano sam angaliklikan dagiti saan arumbeng akanam. Iti kasta, saan ako maro ti marikrik nam. Jakmet nga rod maiwasan no kwa. Nang runa no makakita ak kadagiti agkakaimas amakan. Kasla kayat ko akanin amin. Wen, ngam kontrolam ah. Kanoan niya timbawal ti doktor, saan mon akanan. Agtumar ka iti umno nga agas. Surutem ti panagtumar mo tapno agimbag ka manang. Hello, nakaawag ka mat, James. Wen, bakit? Di mo mat ngamin songsong batan lagi ti chat, kan text ko ken ka. Manong aldawan nga umawawag ak. Ang italasong batam ti awag ko. James, Apay nga, akas din tinaudi at chat mo kanyak, bakit? Apay, adamading nga inaramid ko? pasensya kan. Ngam nasaysaya at sa sinatan. Anya? Be, apayan? Agan ano kan, bakit? Apay, adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Ibagam tabno mo. Awan, basta waswasan tan ti relasyon tan. Saan? Umayak itamat lang di tadagos mo. Agsarita ta. Awanak iti dagos ko, James. Nakabakasyonak ita dito lugar mi. No kayat mo, mapan mo alaan dagiti kagawaam iti dagos ko. Ipasabat ko kinni janin titulbak. Anya? Ngem, Adel. Apay, akastat kalakanakan kati mangisina kanyak. Iti anya aga po. Adda sakit ko. Kadyak kayat ti agbalin apabigat to kan kainton agapsutak. Iso apang naasim tadi kan agpakpakita kanya. Ngem, di mat nagkinarita. Ngagbinulig ta iti rigat kan namay. Wan, ngam karilaang daytay tinagbaetan ta. Ngamin, saan tamat apudpud no nga agasawa? Nataer ka. Iso nga amok anala kakalaang amakasapol iti babae apangibaw ingam iti ayat mo. Sana. Amumat nga ay-ayatan ka. Di mo kumamit aramidin kanyak ti kastoy. Pangasim. Sana bale, tagayim talat namat iti social media. Saan ka nga i-block iti Facebook wenno Messenger? Tay sumat nga rod tinagam-amwan ta. Sorry talaga. Pasensya kan. Ngampot den tan ti relasyon ta. Mama, apay no ipandakalangan ni Diyos ospital. Madanagan ako ni ti kasta sa Adam. Awan ron ba nga pagdanaga manak? Okay, aklang. Kabaulak pa man. Wen kabailam kunham. Napigsa ti panunot mo. Ngam panagkunagkat saanan akabailan ti bagim.
Sikamat lang ti marigatan no kasta, mama. Ay, iyawat mo man ket iti agas ko. Patyak apumipyamot lang daytoy apaman ang makatumarak iti agas. O, adtoy. Adtoy ti danom. Agyaman na kanak ko. Awagak ni Auntie Carol. Tano saan pa lang apumipya ti marikrik nayo. Ipanda kayo ni hospital. Sanan ko nakmat. Sige, tama pa anak pa iti silat ko. Iturog ko lang daytoy. Tulong! Hindi mama! Hindi tumba! Lola! Anya angay ti ko na ti doktor kaanakan. Kumusta ni Manang Adeline? Adda ka di matla ang nagbaliwan na? Ay, kaasi ti Apo. Ada ka numat improvement na, auntie. Barang no makariingan iti unod ti 24 oras. Nala, di ka agdanag. Amok alumablaban ni Manang. Patsak nga agreing matlaang. Mamati asaan abaybay anti Apo. Auntie, tinasayaat. Agawid ka pa'y laangon. Iti kasta, makainana ka. Siyak pa'y laang timang bantay ka ni Manang. Sige, auntie. Sublatan nagtumat lang intun rabi eh. Iti kasta, maasikasok mo't ni Nanang. Ang mga numaliwayan na dagiti agas na, kat anya pa'y ti mapasamak ken kwa na. No kasta. Duang aldaw nga awan puot ko. Wen Manang, epekto ka no ti panakay tupa iti ulom iti semento iti natumba ka. Ngimato nga ti blood pressure mo, iso na ulaw ka. Ni Janin. Sa dino ti ayan na. Pinaawid ko pailaan. Iti kasta, makainanamat. Sublatan naktumanan inton rabi eh. Ni Nanang. Sa dino ti ayan na. Pinanawak kita'y agsapay jay dagosyo. Kasta unay ada nagnaken ka. Saan ang makaigna? Ti kayat nakatumay ditoy. Isu na lang, ta saan mata mabalin. Mabit lang adawag ko Manang. Song batak lang ang biit. Hello, Janine? Auntie Carol, ni Lola, marigatan ka nung nga umangas. Anya? Anya ti aramidag, auntie. Mabit lang, awagak ni Manong mo at Jerome. Da kayo ka dito, anak ti pasyente, ma'am. Uwan, Dok. Kumusta ni Nanang? Ladingit at hanggang talaga siguro ng aging galangan ni Jetty Biag na. Anya? Inaramid mi amin nakabalan mi tapno maispal mi ti pasyente. Ngam talaga atin ang kabalan pa eh. Ma'am, makipagladingit kami. Ala, bagkata mo ni Antem, tay patugaw mo iti wheelchair, Jerome. Un, mami. Oh, anya, komportable ka di iti wheelchair mo, Manang? Uwan. Agyamanak. Nasakit latisak. Kasla kayat na anak nga to. Kabailam ka di nga ibturan ti ut-ut na. Kapilitan Kaya't kumatamakitan inanang. Sakbay may tapon. Manang, Ay, mapantayon. idoron mo ti wheelchair ni Antem, Jerome. Un, mami. Unay matlakit din nagasgasat mo nanang. Dinak matlakit din na uray mo aray ti ospital. Sakbay ti ipapanaw mo. Makipagrik na iti ipupusan ni Nanang. Adeline. James. Un. Nakita ti post nakatagkan ka. Iso ngay mayak. Kumusta kan?
Dakkel tikin mo to nga ma. Uwan nga Rod. Talaga siguro akas to'y tigasot ko. Sige, kumusta ka matan? Agyang manak, itiyo umay mo. Awa na niya man na. Okay ka lang, mat. Manipot si ninahandak. Diya ko nagarampay iti sa bali. James, Aging ka ita. Siga pa'y latipit-pitik to'y pusok. Ket numan nugot ka. Kaya't ko nga ituloy ti ayan-ayat ta. Si sasagana ak amang aywan kan ka, Adela. Iti agdama ket lumablaban pailaang iti sakit ko a diabetes ken kidney disease. Kaasi ti Diyos, medyo okay matan ti kasasaad ko ita. Saan akas iti sigod a nakaidda aklaeng gaputa na sakit ti intero a bagbagik. Ti may sapay a pagyamyamanak adda dagiti kakaanakak, adda ti ipag ko, adda ti kabsat ko, ti anak ko ken kang runaan iti amin adda ni James a mangay aywan kanyak. Pagsisinnublatan dakpiman nga ay aywanan. Jak amuno kaano asublyan ti Diyos tin pabulod na abiyag kanyak, ngam ikarkararag ko asapay kuma, taik kan nakpay iti naunday a panawen, tapno makadennak dagiti ipatpatag ko iti biyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Adeline. Ken ka pagayam, Adeline. Amok anasaya at kaatao, iso nga adumat nga rod ti mayat at tumulong ken ka. No maipapan ka dagiti napukaw akamang ti pamilyam, nang runa unay ti inam, talaga siguro nga aging galaangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Nalabit nga adda na pinpintas agasat nga agururay kada kayo a pinanawan na. Awan mo't dakas na nga agsinnublan kayo ka ni James, no lakit di tapudno nga ay ayatan na ka. Itultuloy mulat ti kumararag iti Diyos, patsyak adi nakabaybayan. Ad-adda kumaapatib garampay ti pamatim kinkwana, ngamin awan imposible iti Diyos. Italak mo amin kinkwana para iti pannakaagas mo. Alakastan pagayam Adeline, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapo iti maysa a pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marisa manipod San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti mang subsubaybay kadagiti makaited adal a drama dito'y programam alagip ti napalabas. Ket pagyamanak unay no mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko nga inak ibinglay ita. Pudno unay anabilag ti kwarta amang impluensya iti biag ti maysa a tao. Adu dagiti masulisog gapu iti silang ti pirak. Nga isupayan ti pakarakrakan wenno pakadadaelan ti maysa a pamilya.
Nuapay anak ko nak ti kastoy, palubusan nakman nga rod amang isalaysay, kadagiti pas pasamak. Kastoy man nga rod, ti pakabuklan, ti amin. Talaga, Janet? Kukwa kon daytoy abang? Un ko naklang rodan, Mare. Nginginaon daytoy abrand Kan madlaw akabarbaro pay laang. Talaga akabarbaro lang dayta, Mare. Kagatgatang ko lang ang ijay Thailand, idinapan abulan. Kitno na minsan ko laan na usar dayta. Ay na! Agyaman ak unay, Mari Janet. Apag husto ti kasar nga atindaran miinton bigat. Addan bag nga usarag. Kasara ko na, Mare. Wen Mare, kaanakan nila kay. Ay, mabiit lang ang taikan ka pa iti dress, kan sandal ang maibagay iti dayta abag, Mare. Agpaisaw, Mare? Wen, ngum adda ko mapabor adawatag kan ka, Mare. Anya dayta, Mare? Ang mga numabalin nga agpakuyog akin ni Adrian ang mapanagpasyar ijay mall. Nakalidlid ay matngamin ti agmay-may sa dito'y balay. Kaya't ko ti rumwar, iso na lang tawan matkadwa. Ay, kwa Mare. Apay, awan ka diti daduma, mabalin mo apagpakuyugan. Dagiti aamigas mo. Adda, ay, makaumad amat. Ti kayat ko kat jayman mat bagets. Kat ni Adrian mo, tinapilik, Mare. Oh, daytoy. Inggatangan nak itipulo. Pantalon kan sapatos. Kalpasan na. Rinikos mi ti si bubukal amol. Wow! Madlaw ang inginaan dagita manong. Uy, adapay perfume. Kitwin Angem, apay nga akas lasaan kamot ang naragsak. Nagadupay ti ginagkatang naparagan ka. May ilangat ngamin itay kan kwa na. Kaslamat ang boyfriend nak iti kasjay at rato na kanyak. Ay, kastaya manong. Wen, nakarkaro na mabainak, iti nagpasubo. Kabayatan ti pandangan mi iti restaurant. Anya? Inaramid na dayta manong? Wen, kapoy ti panakisarita na. Sinubuak lata na. Ay, panagkunak kat kursonada nakatibalo ako mari ni nanang, manong. Kaslakas ta nga rod, babi. Kati pa kasairan una ti reknak. Kaslamat maragsakan ni nanang. Idinto ta munang adan girlfriend ko. Nagadumot din dati amakan bakit? Ang kakain mas amasida tinakadasar iti lamisan. Nakunamon lakay. Mangan kalaang amangan. Sa dino nga tinagapuan na iti amakmakan. Intag ni bakla. Sino ang bakla? Ni ngay Johan. Oh. Diya ngay sigod nga amamok ija ilay. Talent manager gaya man. Oy, big time nga ron no kasta baka. Wala. Talent manager ko naman. Ado-kado ti igam na nga artista. Kat amaw. Oh, Naibaga na kanyak at tulungan na kanu ni Babay. Tapno madiscover mat kas may isang artista. kit mayat ano kasta baka. No kayat mati anak ta. Sapay managbabayin mo da dya tao. Kan kaslawan mo't hiling ni Babi, ti kakasta banag. Siyak di makaamaw, Danilo. Oh, Naskad lang atong palan na. Iti kasta umasinso tayo mag. Saan kita kastoy alumakay kan bumakitan. Ngam aging ga ita jeepney driver kapailaan. nilaan ka di Babay, ti kayat na pag-artistaan. Wan, ni Babi laang. Ni Mat Adrian, kursunada ni Janet. Janet, kunam. Wan, Ha? Tibak ng abalaw ako maren, tibag pagam. wan. Anya, agam, kasla anak na ni Drian no bilang laeng. Ay, uray pa'y. Tinapatag. Masubot tamatan dagiti rigrigat taan ang padakkel kanang papaadal kadagiti duang nga ampunta. Nanang, anya ka diti kunayo nga ibagayo kada kami.
Uwan nga paiso nanang. Kitkitaan da kami matlatan. Ah, awan. Maragsakan naklaang. Ngamen, babaro kayon. Saan lang nga dayta? Nagtataer kayo pa'y anak kao. Kasla kaano lang day di pa nangampun may kada kayo. Talo titawan mo ide Adrian. Kani mo babay, agmay sa atawan na matiden. Isungarod ang astaunay ti panagyaman may kada kayo, nanang. Pudnuti ko na ni Manong, nanang. Malaksid asan kami ang nagsinang agkabsat. Naadan kami pa iti pamilya. Isuna laang, tasaan da kayo matan na pagtuloy iti kolehiyo. Ngamen, saan matan nga umdas ti birok dya amayaw. Okay lang, nanang. Isungarod nagtrabaho kami ita ni Bobby. Iti kasta. Makaurnong kami. Ket ituloy mi ti panagadal mi. Ang amuyo ka day, amabalin nga umasinso ti biyag tayaw, no lakit dit agbalin kayo ana si Raib. Ha? Ne, anya ti kayo asawan, nanang. Ay na! Imbag ta simangpet ka medlangan, Bobby. Kunakit din o di ka umay. Pasensya ka na, Johan. Kaibagbagang namin ni nanang, nga itagayam ti photoshoot para iti ibagbagam ang modeling. Ti mo kat inton bigat pa'y day, Jay. Ay, okay lang, Bobby. Awan parikot iti dayta. Kat, kasano, rugyan tayon? Ada pa'y ngamin trabaho? Relax. Madamdaman ton di pa nag-photoshoot mo. Okay? Awan pa'y ngamin ti photographer kan videographer. Ha? Teka saan? Sumunod ka kanyak. Inta pa'y mangan. Kalpasan na. Uminom tayo ti arak. Arak ko na? Yes! Apay akas lang naklaat ka. Apay di mo kaya? Kuha nga min, Johan. Ay na, naskan nga uminom ka. Itikas ta, ada pampaturad ta. Nanglunakan ka. Masapul mo ti arak. Tapno, tumurad ka para iti shooting mo inton madamdama. Ha? Kasanong imin aya day ta shooting? Siyempre, jay sexy photos, Itikas ta, makita dati kinagwapo, ken kinamaskuladom. Ang, saan nga ta nakababain, Johan? Ay, awan ti rumbang apagbain ng Bobby. Siya ti makaam mo. Ikatak amin abain mo. Oh, Bobby, makakigkigtot ka man. Pasulput-sulput ka. Apay, awan ka di trabaho. Ada, ngam, jakon simrek. Angam apay, sayang mitimay sa aldaw. Kasano, napanak iti ayan ni Johan. Una na ngamin nga ita ti photoshoot mi iti panagmodel ko. Okay. Imbati ko na. Kasta ngamin una ti panang chancing na kanya. Anya? Pinanawa kon. Tama nga no, madanog punto kay. Isumat lagayam nga da ka dito eh. Ninanang tumot ngamin. Oh, apay ni Auntie Marisa. Isumot ti mga at apakisamaak da di abakla. Anya? Kaya't mo asawan. Kaya't ni Auntie Marisa apatulam ni Johan. Wan, ngamin, ingkari na kaninanang apagbalinan na kasikat nga artista. Kat, namati man. Wana, namin anunak nga rodon nga imbaon iti ayan ni Johan. Ay sus, madimat ati kastangar aramidan ni Auntie Marisa. Amangan ni isupay ti pakaisagma ka. Mary, Tinasaya at kasaritam ni Auntie Marisa. namin adun na daras ngay naramid ko dayta. Ngam, isupay ti makaunget. Rumbang lakano agtungpal kami kani Manong Adrian, iti kayat na. No kasta, dua kayo kin ni Manong Adrian? Wan, ngam sa balimot kani Manong Adrian. Iretreto na mo't dayjay iti balo abak ng ako marina. Isu na lang, tasaan mo't akayat ni Manong dayjay at Janet. Tsak mo't kayat apumatol iti bakla. Kan may sa sikat ay ayatek. Ay kat kasarita yumanan ani Auntie Marisa. Ibagayo kin ni Uncle Danilo. Iti kasta, makapagsasarita kayo anasayaat. O anya, nagustuhan mo't laang ka di, dagiti ginatang ko aparakan ka, Adrian. Kwa, auntie? Shh! Hani ko naman. Wano, babe.
Anya? Angam? Ala, mapantan iti parking area. Nabanugak nga minan. Inton maminsan tumanin ti panagpasyerta. Wan? Kwa? Oh, adtoy. Awatom da ito eh. Nagadun dito yung kwarta? Wan, allowance mo. Makaamo ka matan no ikamdanan ang kantatang mo. Wala umikan. Agidan ta amag na. Kat sa labayin na, ha? Anya? Angam? Ala, hindi ka nagkudkod. No di mo kaya timang salabay kanya, agkibintang nga ron. Umaikan. Sige. Angam sapay ko ma. Tamaudin dito yung Auntie Janet. Anya? Ni, apay, di mo kaya ti agnamay, ha? Di mo kaya't nga umasenso ti biyag mo? Pasensya kayo, Auntie. Okay lang kung mano ay ayatan kayo, mat. Ngam ti parikot kat saan, mat. Arig na kat anak dakon. Diyak kaya't agundawayan ti kinaanos yung kanya. Iso a pasensya kayon. Pasensya, Auntie Janet. Apay aya, adidak kayat atong palan, ha? May ranod tayo mat amin iti pampanunutag. Kinmaysa, awam mat ti mapukaw kada kayaw, ngamen, lalaki kayaw. Kasanungay matirik nami ang masaktan. Kapoy iti ipapaarami dyan, nanang. Madadalang ti biyag mi, nanang. Kasano ang madadaal kat bumaknang tayo nga road? Saan nga amin apak nang? Ket saan ang nadadael ti biyagda? Saan met nga amin abak nang ket naragsak? Ay tumal na ka man, Danilaw. Na, Imbis atulungan nak amang kumbinsi kadakwada. Saan? Taay ayunam kit din ida. na. Marisa, Saan damat nga umasinso iti trabaho dalaang ita? Nanang, orekas ka sana. Nalinis ti trabaho mi. Di mat pinadakkel da kami kani tatang nga adabuteng na iti Diyos, nanang. Apay nga ita, ket idurduron da kami mutan nga agaramid iti dakas. gusto dagiti nagta Marisa. Tumal na kayon! Na, Hoy, si ka Danilo naunday a panawan ti panagan-anos ko iti denam. Inan-anusan ka nga uray dinak may paayan iti anak gaputalupes ka. Marisa, Iti imbagam nga ampunan ta dagitoy nga agkabsat. Imanugot tapno agbalin ka naragsak. Inaywanan, inayat ken impatag kayaw. Ngam itatasyak mat ti agkid-kid daw iti pabor, tapno guminawa ti panagbiag tayo, didak pa'y mapatgan. Nanang, Awanan kayo kit di tibain. Awanan kayo iti utang anay baganakam. Marisa, agkalba ka kumalaeng. Pangasay mi. Itamat laang. Pumanaw kayo dito'y balay ko. Ah. Saan kayo akasapulan? Panaw! Ay, manungal dawan ti gurigor ko. Nagsakit ti bagbagik. Umininumak mat iti agas. Ngam, jak mat latagimbag. Ay na, tirigat na. Agmay-may sa akpay dito'y balay. Idi, no agsakitak. Kasta unay a panagdandanag dagiti agaamak. Ita, si siyak lang at yan na dito'y balay. Gaputa pinapanaw ko, ida. Itak lang amamiris ti amin. Saan gaya manasaya at tinaramin ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tila ang bukod ko apagragsakan ti pinampanunod ko. Nagbalinak nga abusado. Inabusok ti kinasingpat kan panagayat ti pamilya kanya. Basol ko. When basol ko ti amin,
isuan na pukaw ko ina. Tatang, adda ginatang ko ama sida. Uray saan tayo nga agluto iti sidaan tayo ita. Ag-take out mo ni Manong iti dagduma pa'y ama sida. Nagsweldo akong tatang. Iso agi matangak iti paborito yo. Agtoy, lechon manok day ta. Ay, nasaya at anak ka. Nagpanglusan ka di tatang? Ay, uwin nga agpay sa babay. Ay, Oh, apay kaslan haliday kayo tatang. Agsakit kayo kadi? awan sakit ko, babay. Malagip ko la di inayo. Kumusta mga tan? Tatang, Kasi ngagmay-may sa iji balay. ala, di kagda ng tatang. Awagak ni Mary, taibaon ko iji balay. Ibagak ama pan nakitaan ni nanang. Itikas ta, maamuan tayo tikas sa saad na. Ken tapnusan kayo mutan ngagdandanag. Ay, sige man anak ko. At agyaman ka. Awanan niya man na tatang. Uray kas jati naramid ni nanang. Napataglat tamat kada kami kani Manong. Ngamin, no awan kayo nang padakkel kada kami. Saan mo't kastoy kasaya tibiyag mi ita? Amangan no adda kami iti kalkalsada, nagkatang-katang. Hello babe, kumusta? Nasarong karam ka din ni nanang? Wan, babe. Kinapudno na. Adda akpay lang dito'y balayo ita. Kumusta ni nanang? Nakasaritam ka di? Anyat kinunanangay. San ka di ang nakaungat? Babe, masakit ni Auntie Marisa. Anya? Panagkunagkat naskan ang maipan iti ospital. Manunga aldawon nga agurigor. Sakit saan anang nangan. Sa balin tigyar na, babi. Anya? Sige, umay kami itamat laeng. Urayan na kami ditan babe. Sige, babe. Agan-anad kayo. Wen, agyaman na. Ala, urayan na kami ditan. Kumusta ang tirik na, Marisa, bakit? Danilo, adda ka dito'y. Wen, kaduwag na kita nakta. Sapay kumatadi ka ungit Imay kami adagos. Apaman nga inyawag ni Mary ti kasasaad mo. Saan? Saan ak nga agugat, Danilo? Maragsakan ak kiti Nanang? No kasta, di na kaming kaungat, nanang. Saan, anak ko? Katsapay ko mata mapakawandak. Kastamat kan ka, Danilo. Si papa kong babakagkit daw, iti pambakawan ka na kayo. Marisa, Pakawanan dak. Gaputan na sisirap, dagiti matak, iti silang tipirak. Natitilang tilapayag ko, iti kalansing ti kwarta. Isuasaan kayo anaawatan. Agam, ita, naamiris ko tinagbintutak. Si sasagana ak nga agbalbaliw, basta agsubli kayo iti danak. Pag-aasiyo, tagsubli kayo dito'y balay, anak ko, Danilo. Ipatpatag kayo unay-unay. Nagsubli nga rod dagiti agaamak iti balay ket nagdadan na kami matlaang. Intuloy dati nagadal iti kolehyo ket naalada iti scholarship ti universidad a nagadalanda. Gaputa basit laang matimatmatgadan mi nga agasawa, nag-working student pay dagiti agkabsat tapno malag-anan kami iti magastos. Ket ita agpadadan a professional. Naggraduar iti criminology ni Adrian ket may saitan a pulis. Nakadistino ita daytoy iti Nueva Ecija ket aginnawid latta ditoy La Union tunggal off na. Nimot babi, naggraduar iti marin ket may saitan asiman.
Dandani matan ti panagkalaysada ka ni Mary. Nuda kami mat ka ni Danilo, makunak anapintasan ti biyag mi ita. Ngamin, nakasuporta mat dagiti dua nga anak mi. Inyalaan da kami iti mini grocery nga isu ita ti pakakumikuman mi nga agasawa. Dahito man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma, ta nakaibatiak iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam, Marisa. Naragragsak ti agbiag no ammo tayo ti makontento kadagiti banag nga adda kada tayo. Awan ti marakrakwi no madadaal a pamilya no ammo tayo ti makontento. Imbaglangan ta nakaamiris ka adagos ket naikkan kapay iti gundaway nga agbalbaliw. Kablaawan kayo iti balligi dagiti inbilang yo nga anak yo. Nga oray saan nyo idakapkapin ket inayat ken inpatagda kayo met kaspudpudno adadakkelda. Alakastan pagayam, Marisa, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan ngayon taikan biyagita, ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Darwin, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay ko ma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Gapu iti pan nakapasakit ti riknak ken ayat, napanunot ko ti agabroad. Barang ijay ko ang mailiwliwag ti sakit nga impaay kanyak ti kaayan ayat ko. Aginggaan am amok ni Sheila. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Anyan, nabartag ka manan, Darwin. Saan mo na nanang? Slight only. Iti namin saan nabartag ka manan ang nagawin. Apay, ada ka di parikot mau. Awan. Naimasak lang ti nakinom ka dagiti friend ko. Ay, unay kalaki din aya. Kaya man nagamin ti panangilokat nyo iti rin daw, nanang. Sige, panawan kayo tayo nakitisilid ko. Akaturturog ako. Ay, kain ka pa'y mangan Ada pa'y manabati si Daam. Nagluto ni tatang mo itay. Sigurado nga arak lang manan ti kinarga ti tiyan mo. Mangang ka pa'y sakbay amaturog ka anak kaw. Nasaya at mat na nakariing ka na din ko. Sigabot ka, manang. Manumatan nga aldaw, amadmadlaw mikin ni nanang akanayo ng ti panagin inom mo. Apay, ada ka di parikot mo. Ibagam no anyaman day ta. Awan kami ngaminan ka ni Beverly. Anya?
Jak maklong tinaramid na kanyak. Pampanunutok no niya tinagkurangan kan ko na. Tapay ngayon sukat nak. Tinasakit. Amok pa'y tinangi sukatan na kanyak. Nagsakit na panunutan manang. Ngay ti manu atawan. Akaayan ayat ko. Naramid na kanyak ti kasjay. Jak mo no niya ti ramidak tapno may liwliwag ko ti riknak. Iso ka na yun ti panaginom ko. Asigod mo ta jak aramidan. Kasta ka di. Ala, kat talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para ititunggal may sa ading ko. Sana bale. Patyak ang makasarak kan tumatlang iti babae ang mangayat kan ka itinapod no. Manang. Di mo ko mapagpapasan ti bagim. Si kan tumatlang ang tagbalin ang nakakaasin no bilang laang. Igaed mo kit di ti manggad. Igaed mo ti agtrabaho. Saan aday taagin inom iti arak tar aramidem. Makadadaal iti salon at dayta, Darwin. Nabartag ka manan. Nanang. Ay, unay kan anak ko. Di mo kumamot papasan ti bagay. Gapula ang iti panagsinayo kan ni Beverly. Nagsakit. Nasakit din naramid na kanya. Awan lumasping ti kinasakit na nanang. Ada akong dita anak ko. Maawatak tirik nam. Agam tibagim tinakakaasig apoy tinay tangar aramidam. Aklunam ko man asaan nga iso ti babae aparakin ka. Nanang. Pag-aasim ta isarding mo kumanday ta panagin inom mo. Awan na sayat amaitid na iti salon at mau. Don't worry. I can manage. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo, takabalak ti bagik. No ti pa nagkunam ket awan ti agbalin aparikot gapo iti inaldaw apanagin inom mo iti arak. Nagbigdot ka. Nakarkaro kit di ang agparikot ka. Tamangan kit di no makaala ka iti sakit. Maala, ikamaturugan. Baliwan tanto langan ti agsarita inton mausawan ka. Ada napatid nga ibagakkan ka, Darwin. Imawag ni Antim Delia ijay Canada. Ang mga numayat ka nga agabroad, anak ko. Inawagan namot lang ka no ni Joshua kasinsin mo. Kayat namot ka na. Isuabayat ka matan. Dua kayo amapan ijay. Ay kita, kaya't ko launa nanang. Iso na lang tapare ko ti magastos. Nang runa ket amutay matadakkel ti magastos ijay. No may papaniti gastusam. Awan pagdanagam, tani Antim Adelia kanun ti makamoy ti amen. Nagsayatan ngayon kas tananang. Isumit lagayam nga umawawag kanyak ni Auntie Delia, di na minsan ngal daw. Ang jak na sungbatan. No umawag tumanan, sungbatam, tapno makapagsarita kayo anasayaat. Wala na. Interesado akmat iti imbaga ni Auntie. O anya, disidido ka kadi iti panag-abroad mo, ading ko. Uwan manang, nakadesisyon akon. Nasaya at nukas na. Ayun gayam, kumusta mo tan ni Beverly? Talaga ka di nga awanan damag mo kankwana. Awanan? Iso pa iti may sa pangayatak ama pa ni Canada. Tabarang ijay. Malipatak matan ang mamimpinsan ni Beverly. Darwin. Aging gay tama na. Nasakit pala ti naramid na. Nang runa, ket amok mat nga impay ko amin akabalak. Tapno agbayag ti relasyon mi. Nga mga lata. Ana, di mon panunutan dayt na ading ko. Nalabit asaan nga iso ti babae aparakan ka. Ken saan akas di aklase ti babae ti paglidayam. Addan tulat tadumtang aparakan ka, ading ko. Hello, Auntie! Hello, kaanakan. Kumusta kan? Okay lang, Auntie. Kat kasano dagiti papelesyo. Nalpas ka din. Uwan, Auntie. Naisaga namin kini Joshua ti importante nga itugot mi. Dasaya at matnukas na kaanakan. Mala, enjoyin nyo nga ron tinabat-bati nga aldaw yun dita Pilipinas. Tana manulangan nga aldaw.
Umay kayon dito, oy. Uwan, auntie. Di bagbagakan ka pa sa lubong. Adda ka de. Uwan, auntie. Nagatangkon. Dasayat nga rod no kasta. O sige, umawag ak tumanan sakbay ti flight yo. Uwan, auntie. Agan-anad kayo dita, ha? Bye! Bye, auntie. Manulangan nga daw ti urayan ta kasinsin. Ag-flight tan. Uwan nga rod, insan. Kailiw kong tulakit dimot dito lugar tayo. Nang runa, dananang kan manang tina. Naku namon insan. Ang ni ngay Beverly. Amangan no kaili mo to. Ha? Lipato mo na dyan kasinsin. Naragsak ti papantay dyan Canada. Duma ngamin no da pang panunutin dito ikat. Araramid at amin. Mamalipatak lang ni Beverly, insan. Agam, saan matakas ka rin na basta malipatak? Ngamin, inayat kan impat-patag kumit iti kasta unay. Sana bale. Barang makabirok kanto dyan Canada iti balasang. Diyan na singsingput. Kaya napimpintas ngam ni Beverly. Sika talaga, insan. Trabaho ti gagara tayo jay. Saan kita babae? Ha? Ay kat nayon nalatan ah. Kanayon kayo kumangagan na di jay, anak ka. Uwen, anang. Di mo kumaliplipatan ti umawag kada kami no adda bakante nga oras mo, ah? Uwen, anyalaki din na ni Manang. Apay, malipatan kayo aya. Ipalpalagip ko laang ading ko. Kan may saan ko maanatangkan ti ulo yu ijaya. Itikas na saan nga agong ungat ni Auntie Delia. Amangan mat no isang putyo pa ilaang ti kinamamartak yu ijay. Ni Manang met. Ay, pudno ti bagbagan ni manang mo, anak ko. Nang runa kat agkadwa kayo ni Joshua. May samot day jay nga umaarak. Di kay kanyagdanag. Ikarik nga ipamaysak tag trabaho. Welcome to Canada. Ay na. Nagtataer kat dagituyan akakaanak ka. Agyaman kami, auntie. Ay kat, siyempre matante. Kat, kumusta ti biyahe yo? Ay, kaskada kami ngagdadamo. Medyo madanagan kami, auntie. Ay kat gagangay na lang dayta, tadamo yo. Nga mairuam kayo to. Ala, intayo nga rudan. Agur-uray ni Uncle yo ije balay. Nakasaganan ti pagsasangwan tayo. Kasinsin, idi madama tayo ngagpurpuros iti prutas itay. Nadlaw mo ka di babaya na kabado iti nangisit. Nadlaw ko matay dyan insan. Nagpintas nga rod. Apay, kursunadan. Ibaga matayam amu ka kan kwa na. Siga kit dimit. Damdamagak lang. Katanya kumaga po at damagam. No saan mo akursunada? Sana ya? Damag nga rod. Awan mo't dakas na sana ya kasinsin. Panagkunag kahit Pilipina day jay, insan. Madlaw iti lang nga na kahit. Morena. Isumot lang ti ko na kasinsin. Dak malipatan ti langana. Ay sus! In love ka man insan. Nice meeting you, Sheila. Kastamat ken ka, manong. Darwin, kunamlat ta kanya kon. Agkatawan ng talagmat. Awan kaya, manuti tawon mo ngagtrab-trabaho dito eh. Talo atawan ko dito yan, Sika, panagkunak, nabiit ka pa'y dito, Gusto ka. Nabiit kami pa dito eh. Nung makit-kitam dyan kanayon ko akadwa, insan ko na dyan. Kasta ka di? Maragsa ka na kamakamamukan ka, Darwin. Basta akmatkin ka, Sheila. Naku na ni Joshua kanyak. Alagam mo kayo kano iti may sabalasang. Nga agtrab-trabaho matlaang ije pagtrab-trabahuan yo. Talaga mat ni kasinsin Joshua. Impakat naman ang tikinachismoso na. Awan matdakas na, Darwin. Naistorya na lang mata. Sa bagay mat kit yan, te. No sa anak nga agbidot, ni Sheila ti bagbaga na anamamom. Diyan natayag a medyo narapis. Uwan, ante. Husto kayo. Kung nagtupay ka. Pilipina mo't lang day jay.
Nagamam mo kamin iti na minsan, idinapanak iti farm. Ay gayam. Nasao ngamin ni Tina iti kanya, nga dakayan ayat mo iti Pilipinas. Kumusta kayo mataan? Ah, Oh, amangan kit di mat no adda makunana. Numakiamam mo ka iti sabali abalasan dito eh. kuanti. Sakbay ngay mayak dito eh. Awan kami kini Beverly. Kanya. Insukan na kiti may sanga mamukmat lang. Iso ti dad dumaan na ngayatak nga umay dito eh. Barang malipatak ti amin. Ay, kastag ayam ka anakan. Ala panunutom latan asaan nga iso ti babae aparakan ka. Anya ti ammo tayo. No dito'y mo amasarakan ti babae akagasat mo. Ah? Ni Antimat? Awan makaibaga ka anakan. Basta agagat kan igaad mo ti agtrabaho. Dumteng tulat ta ti babae aparakan ka. Hello, Manang Tina. Hello, ading ko. Kumusta kan? Okay lang, Manang. Da kayo ngay. Ni Nanang, kumustan? Nasaya at kami latnamat, ading ko. Kat, kumusta mo ti panagtrabahong dita? Okay lang, Manang. Saan una yan narigat ti trabaho dito eh? Saan una yan nadagsin? Makain na kami itinasayaat. Nasaya at nga rod no kasta. Ibagamlatan kini Auntie Delia nga imawagak. Pakumusta am tumatan da uncle. Kastamatan ni Insan Joshua. Uwan, Manang. Ala, agan anad kaya kanayon dita ah. Wen, ading ko. Awan ti rumbang apagdanagam kada kami ditoy. Si kakit di at agan anad dita. Uwan, Manang. No agdato nakngata ka ni Sheila. Adda nga tanam namak, insan. Iti kasta kinatayar mo insan. Imposible nga awan. Narigat timang namnama, insan. Ang rinugyam ka din ang nagdaton. Saan pa, insan? Nagkapoy ka. Rugyamon insan. Iti kasta. Addan tumatan mayam among kada anti. Sakbay iti panagawid tayo di Pilipinas. Aramamon. Tapno di da kauna anti sa balay. Narigatan. Sapay nagpintas ni Sheila. Nasken ka di pa ngay pakitak ti seno Marco kan ka? Tapno pa tiyan nakawan asawak? Ah, si kakit Dimet. Angaw ko lang, Dayjay. Si kakit di amang ano dan asawam ije Pilipinas. Awan, ura ipakitak mo't kin kati sino Marco. Kas makita mo to? Awan pa'y sing-sing itiramay ko. Kano daman asawa. Kanayon ko mga stress ti rupak. Ang saan mat? Saan ka di? Anya? Apay, baka pa-stress ayat da asawa na. Ah, depende. No, adapan nakabalin na. Ket umanugot ka. Ang mga mabalin ti agdaton kan ka, Sheila. Ha? Iti kasta. Agbalinan ang marriage certificate ti sino Marco. Kan madan mo tan iti sing-sing tiramay ko. Kan tiramay mo. Anya? Anyang iti madamag insan. Agayan ayat kayon kani Sheila. Ay, saan pa nga rotin san? Apay nagkapoy kan. Sana bale. Mariknak mat nga da panagayat na kanyak. Kaya't amok nga itisan nga agbayag. Aklunan nak ni Sheila. Nasayat mo kasta insan. Sigurado ang maragsakan ni Auntie Delia numamuan na. Saan lang nga ni Auntie Delia, ha? Maragsakan tumot da nanang kan manang Tina. Iti ngamin na minsan nga imawag da. Naibagak nga dan sabsabungat. Kastaya, ket aramay idam nga rudan ti amin akabala minsan. Tapno mapaguan mo ni Sheila. Iti kasta, adan tun yawid mo, intun agawid tayo di Pilipinas. Tapno malanitan man ti boksit. Kan makaigam man da taon iti sikat ti balasang. Ay, ayatan ka mat, Darwin. No kasta, agayan ayatan Sheila. Uwan, nabit pa idinagdaton ka kanyak. Ngam, saan ka mat ngamin anarigat ngayatan? Diyak ilibak nga ididamo pa lang. Nagayatak matan kan ka. Agyaman nak, nakaragrag sa ka kitang aldaw.
Jack may ladawan ti kinaragsak ko. Yes! Yahoo! At, Taliwat mo. ha? Kamabain ka dagiti ang lablabas dito'y park. Pasensya ka na. Nalaos nga minti ragsak ko. Kasta akmat Darwin. Kat sapay la kuma. Ta saan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo kanyag. Sapay kumata dinak to ikalang. Sapay kumata dinak to paldaangan. Saan to, Apolos? Gaputan mo siya ti agayat. Itad ko ti amin, Sheila. Jack kaya't alokon ti babae nga ayatek. Kat sapay la ko ma, takasta kamit kanya. Ikarikday takan ka, Darwin. Maragsa kanak unay iti dayta nga imbagam kanakan. Agyamanak, auntie. Ay katagkalay sa kayon Ha? Agkalay sa kayon ditoy. Sa balin tulaangan ti selebrasyon ije Pilipinas. Agurno nga paimot, auntie. Ibagam tulat tano nakasaganakan kanakan. Tumulong ak iti magastos para iti panagkalay sayo. Agpaiso, auntie? Wan kanakan. Saan nagnagang angaw? No kayat mo oray itan. Iti kasta, malpasan. Tinapatag, makaala kayon iti legal a papelesyo kas agasawa. Sumarunon ton ti selebrasyon. Agyaman ako na, auntie, ha? Angem nako na ni Sheila, nga ijay Pilipinas ti kayat na pagkasaran mi. Kasta ka di, ay katawan parikot iti dayta kanakan. Umadanimot ti panakalpas ti kontrata yo. Agrenyo kayon tulaangan kalpasan ti panagkalay sayo ijay Pilipinas. Manula ang aldaw tinapalabas, manipod na kaawid ka. Ngumapay kasta tilangam. Kasla saan ka anaraksak ading ko. Kuha manang. Apay, ada ka di parikot mo? Saan nga mi na nagparparik na ni Sheila? Manipod nagsina kami di airport. Ni, apay ngay. Anya nga to na yung naksarungkaran. Asidaglahan mo ti ayanda. Amom ka di ti eksakto nga ayanda. Naibaga na ti barangay da. Biro kaklatan. Ay katmapan ka Kaayan ayat mo mat. Di adda nga rod karbangam amang biro kan kwa na. Iti kasta, maamuam matlaang no anya ti makagapo no apay asaan matan na nagparparik na ako na. Amangan ket di mat no adda parikot na. Asaan na lama ibagakan ka. Wan manang, mapanak inton bigat iti lugar da. Apay nga da ka dito'y Darwin. May ka, di mo man lain pa kamo kanya. Kasano, kat di mo matsungsong bata nagiti awag kan text ko kan ka. Kung naklakid din no niya tinapasama kan ka. Sino gayam di lalaki akapampanaw na. Kwa, pakawanan nak Darwin. Nagilimadak ka. Anyat ka't masawan. Inayat ka mat, kabayatan ti ka data ije Canada. Isulaan ta, jak na lapdan ti riknak. Iti nagkita kami manan iti sigod akayan ayat ko. Anya, Pakawanan nak Darwin. Ngam ay ayatag pailaang ni Richard. Pakawanan nak ko ba? Ngam saanan amatungpal ti kalay sa aplinano ta. Idi ka at datay di Canada. Gapo iti nalaos apa nagayat ko kan ka. Naaramid ko tinagiliman. Sheila. Sapay la ko matamaawatan nak. Kang runaan ti amin. Sapay la ko matamapakawan nak. Agtali na adlaangan ken nilagip dagiti naragsak ka na palabas ta. Kat agyaman nak iti panagayat ken panangipatag nga impakitam ken impariknam kanyak. Kabayatan ti kaadda tay jabalasiw ta. Lading hitak. Ngam natulagan ti kalay sabi ka ni Richard. Sorry talaga, Darwin. Ammo Miss F, nagsakit. Ngamin, iti may kadwa agundaway a nagayatak, nasaktanak manen. Gapu iti dayta, addan buteng ko nga agayat manen. Isong aging gaita ket baro akpailaeng iti tawen ko at 38. Aging galaangan ditoy Miss F,
Ket pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Adda dagiti tao adumteng iti biag tayo. Saan atapno agtalinaed, no di ket tapno mangibati iti adal. May sa apalagip adi tayo rumbeng agdardarasudos kadagiti desisyon tayo. Masapul nga amuan ti kinatao ti may sa tao, sakbay nga ipaay tayo ti sibubukal a panagayat, panagtalek ken panangipateg. Iti kasta, saan tayon to amasaktan iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Darwin, ket pagyamanak unay ti ka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.